Ekipa jogadór futeból husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste na'in 30 sei partisipa iha jogu ASEANPOL iha loron haat to'o loron 20 fulan Jullu tinan 2025 iha Vietname, ne'ebé sei partisipa husi nasaun ualu. Ekipa ne'e kompostu husi membru PNTL na'in 24, no sivíl ema na'in neen, no ekipa ne'e sei arranka ba Vietname iha loron 2 fulan Jullu tinan 2025. ASEANPOL nu'udar enkontru anuál entre xefe polísia sira iha nasaun Sudeste Aziátiku, ne'ebé partisipa husi xefe polísia iha ASEAN, nasaun sira nu'udar observadór ba ASEAN, no mós nasaun ne'ebé konsiderada parseira ho ASEANPOL. Komandante Administrasaun Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe Polísia Natércia Martins hateten, Komandu Jerál PNTL halo ona enkontru preparativus ho ekipa jogadór sira, hodi halo preparasaun antes partisipa iha eventu ne'e iha Vietname. Ohin ami hotu ne'ebé iha ne'e hetan xamada husi Sua Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, atu halo enkontru kona-ba preparativus atu haruka ita-nia ekipa jogadór sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi hala'o jogu iha Vietnam. Ita kumpre ba Vietnam sira-nia konvite, jogu preparasaun ba iha ASEANPOL ne'e nian. ASEANPOL ne'e, polísia, xefe polísia Ázia tomak, agora sei halo enkontru, semináriu kada tinan-tinan, maibé ida-ne'e ho animasaun ida, kompetisaun ida, envolve mós jogus. Ekipa jogadór futeból ne'ebé mak sei arranka ba Vietname ne'e, daudaun ne'e partisipa hela Taça Avonana. Sin, ne'e importante tebes, ita haree fila fali ba estratéjia polítika ita-nia Estadu nian kona-ba adezaun ba Ázia ne'ebé iha tempu badak, ita sei sai membru. Entaun, atividade, eventu ida-ne'e mós faz parte ida husi objetivu Estadu ninian, ne'ebé envolve mós polísia iha laran. Maibé hakarak hatete katak ASEANPOL ne'e la'o kleur tiha ona. Kada tinan-tinan sei lori hamutuk xefe polísia sira husi nasaun Ázia ninian, no mós nasaun ne'ebé sai parseiru ba iha ASEANPOL rasik, hodi hala'o enkontru. Iha ne'ebá enkontru sira ne'ebé mak realiza ne'e, sei iha, sira mós hala'o atividade oioin iha ne'ebá, mas tinan ida-ne'e sira hala'o jogu ne'ebé envolve nasaun sira ne'ebé maka tama ba iha membru, no mós nasaun sponsor, i nasaun sira ne'ebé mak sei sai hanesan observadór, hanesan ita Timor-Leste. Ba ita para atu hatudu, mezmu ke ita-nia nasaun seidauk ofisialmente sai hanesan membru ASEAN nian, maibé ita preparadu, no ita hola parte. Iha fatin hanesan, treinadór selesaun jogadór Komandu PNTL, Inspetór Polísia Rosário Pereira, informa ekipa jogadór preparadu iha mentál no fíziku atu partisipa jogu ASEANPOL iha tinan ida-ne'e. PNTL kemarin masih beratnya turun jogu para semua. Depois de Copa Avonana, rezultadu positivu tebes, tanba PNTL ba to'o final. Entaun, jogu ne'e la dadaun, simu mensajen husi ami, Sua Exelénsia Komandante Jerál, katak PNTL atu ativu partisipa jogu ASEANPOL iha Vietname. Hanesan treinadór, komu prepara, durante prepara la'o di'ak hela, ekipa nia performance di'ak, ba to'o final Copa Avonana, entaun, ita prontu, PNTL prontu atu kompetisaun. I no fim, depois mais um enkontru entre Sua Exelénsia Komandante Jerál deside ita partisipa jogu ne'ebé mak hala'o iha Vietname. Em termos de fíziku, preparadu tanba PNTL nia jogadór maioria eis-selesaun nasionál mak barak, no mós jogadór PNTL nia membru barak mak joga iha klube hotu. Entaun, fasil ba ha'u atu bolu sira, treina hotu. Nia rezultadu ne'e mak ha'u dehan katak ami kompete ho klube barak tebes iha Copa Avonana, i ami ba to'o final sesta. Iha eventu ASEANPOL ne'e, Timor-Leste pool hamutuk ho uma-na'in Vietname, Singapura no Austrália. Entretantu, Inspetór Xefe Polísia Domingos Ximenes maka sei lidera delegasaun ba Vietname.